Hoy vamos a enseñaros una zona nueva de Helsinki que se llama Lammassaari. Aquí hay un cotilla mirando a ver qué es lo que estoy diciendo o haciendo. Di hola. Y para venir, para llegar, hemos cogido el metro hasta Hakaniemi. Y desde ahí estamos en el tranvía número 6 que va a Arabia, viendo el barrio de Kallio, que todavía no lo hemos explorado y parece muy interesante. Así que quizá luego al volver nos dé tiempo a dar un paseíto por Kallio. Que hay tiendas de cómics interesantes. Acabamos de llegar a Arabiankatu, donde termina el tranvía, y vamos a pasar por este edificio de aquí, que es el Centro Itala de Diseño Finés. Estas casitas tan pequeñitas, de ladrillo rojo. La verdad es que a veces me recuerda cuando pasamos por estas zonas de estas ciudades, como cuando estuvimos en Tampere. Nos recuerda mucho a ciudades de Reino Unido, como Manchester o Liverpool, ¿no? Esta arquitectura es industrial, ¿no? Aquí tenemos ya estamos llegando. Y básicamente acabo de entrar a esta tienda preciosísima de Itala a dar la teta. Porque sí, señoras y señores, para eso es para lo que queda. Una cuando es madre viene a estas tiendas a llevar al niño amarrado en el carrito que no toque nada y a dar la teta. ¡Ay, qué cosas más bonitas!, ¿no? Y tienen todos los jarrones a alto. Os voy a grabar la línea de alto para que la conozcáis. Seguro que ya la conocéis, pero bueno. No, a lo mejor no sois tan frikis como yo de la vida. Está muy guay porque aquí tenéis el proceso de fabricar la pieza. Aquí hay un montón de los diferentes colores y formas con los que trabajan. Hay varias tiendas más. Y aquí tenéis piso a piso todo lo que podéis encontrar. Seguimos paseando por Arabia, estamos llegando al puente que nos cruzará hasta la isla. Mirad qué sitio tan chulo. Súper chulo. Siempre intento grabar y que no salgan los niños de nadie, pero a veces no lo consigo. Un parque súper agradable. Y por el camino hemos visto otro par de sitios también muy chulos, con mucho espacio, bancos, sitios para hacer picnic, que es el plan de hoy, aunque a ver si el tiempo acompaña. Hemos parado a grabar y hacer fotos aquí en el puente porque nos parece muy bonito. No solo, o sea, bueno, el puente es un puente, ¿no? Pero la vista que hay, y luego, o sea, al principio hemos visto como este lado y nos ha parecido así que estaba muy bonito, muy cuidado y tal. Pero es que mirad qué impresionante el otro lado. Por favor. Es una pasada. Mirad, mirad, mirad. Increíble, ¿no? Mirad, hemos venido a Lammassaari porque hay unos caminos muy bonitos que son de madera, que se internan por esta zona como de marisma, pantano, prado y demás. Y habíamos visto fotos y es una de las recomendaciones del perfil de Instagram de My Helsinki, que os recomiendo mucho, tanto si vais a venir como si no, porque suben cosas muy bonitas y curiosidades y cosas muy divertidas. Y tienen una serie de stories destacadas que son paseos por diferentes barrios de la ciudad. A ver, Gonza, que viene otro carro. Hacemos atasco. Ah, ok, vale.
Y eso, tienen paseos por diferentes barrios de la ciudad y te van sugiriendo cosas como estas que son muy bonitas. ¿Veis? Y esto, Lambasari es la isla de las ovejas, de los corderos, literalmente. Y es porque se supone que eso, que aquí en verano es donde se traía las ovejas a pastar. No sé si seguirá viendo y las veremos. Pero ojalá que sí, porque a Gael le gusta mucho una serie de Netflix que hay de ovejas. Y le hemos prometido ovejas y si no luego le vamos a tener que poner el Netflix a tope. Mirad, hemos llegado a una de las partes más abiertas del paseo por Lambasari. ¿Qué os parece? A nosotros nos está encantando, nos parece súper bonito. Como muy tranquilizador, ¿no? Este paisaje. No sé. Es tan bonito y transmite tanta calma y tanta paz que Gael se nos acaba de dormir. A pesar del traqueteo de las maderitas del suelo. Así que no es que yo me lo invente, lo de la calma y la paz. Es que es verdad. Es que estoy grabando el flow del lugar. Se kanssa asuu kotona vanhempien luona, niin minusta toi on niinku kaksi todella hyvää syytä, jossa niinku yhden olisin voinut hyväksyä, mutta sitten yhdestä olisi. Gael se está echando la siesta. Hemos parado. Y me he puesto a leer a ver si encontraba algo de la historia de este lugar. Y pone que no hay ovejas.
Que hay que ir a otra isla, aquí cerca. Pero que esto se llama la isla de las ovejas y no hay ovejas. Vamos a tener un problema. Vamos a tener un problema. Send help. Pray for María and Gonzalo. Bueno, hemos llegado a Namasari. Vamos a ir... Hay una torre para observar pájaros. Y vamos a intentar ir ahí porque la verdad es que creemos que no hay mucha zona para hacer picnic. Todo esto son casitas privadas. Toda esta zona y pone pues que no, como que no te puedes meter mucho por la privacidad de los que viven aquí, de los que tienen sus casitas aquí. Mirad, aquí hay como pequeñas cabañitas y muchas de estas cabañas son saunas pequeñitas. Ya veis que la verdad es que es otro de esos sitios de que no me importaría, tener un moki con su saunita. Mira, esto es un moki. Veis que son casas súper pequeñitas al final, que no... Muchas son una habitación y la sauna y un trocito de jardín, pero poquito. Bueno, es que mirad esto, por favor. Mirad. Es realmente una maravilla poder vivir tan cerca de todo esto. Estamos muy agradecidos a la vida, a haber venido hasta aquí. Es una maravilla. Hola chicos. ¿Qué? Estamos en el barrio de Calio, vamos a una tienda de cómics. Van a cerrar en 20 minutos, pero vamos. ¿Cómo estáis? Como veis, nosotros ya hemos vuelto a casa y quería cerrar el vídeo comentando algunas cosas de la excursión de hoy, que espero que os haya gustado al menos la mitad de lo que nos ha gustado a nosotros, porque es que nos ha encantado. Vamos a volver en otoño y en invierno seguro para ver ese paisaje en las diferentes estaciones.
Una de las cosas que quería contaros es cómo llegamos hasta Lammassaari, ¿vale? Desde el centro de Helsinki podéis coger el autobús número 71 o el 55 en dirección a Arabia, ¿vale? Y bajaros allí y desde allí caminar. También podéis coger el tranvía número 6 que va a Arabia, termina allí, no tiene pérdida, ¿vale? Entonces, desde la zona de Arabia, el centro del diseño que os hemos enseñado, tenemos que caminar un par de bloques de pisos y encontraremos un parquecito pequeño desde su inicio ya vemos a nuestra derecha el agua y tal, y desde ese pequeño parquecito sale el puente que habéis visto también en el vídeo, que lo cruzamos, y una vez lo cruzamos ya hay un letrero muy grande que nos indica en finés, sueco e inglés los diferentes recorridos que hay por toda la zona, qué podemos hacer, dónde están los diferentes servicios del parque y etcétera, ¿vale? O sea que luego durante el recorrido hay diferentes letreros, o sea que no os preocupéis que os vais a orientar súper bien. El recorrido comienza en un parque de juegos muy grande que hay para perros. Si vais con perro yo creo que les va a encantar a los perros. Y sí que quería comentar también que si vais con bici no se puede utilizar la bici por los senderos, ¿vale? Se tiene que dejar aparcada antes de la entrada los senderos estrechitos que habéis visto de madera o de tierra en el vídeo, porque no se puede ir, son muy estrechos, en cuanto te cruzas con alguien es un poco incómodo, la verdad, y para bicis pues hay curvas, puedes no ver a la persona que viene y generar un accidente, así que por favor, si vais en bici no la utilicéis en los senderos. Dicho esto, creo que era todo lo que quería deciros, era el resto de información que os podía complementar este vídeo, que no me había dado tiempo a explicarlo durante el del día a día, así que espero que os haya gustado muchísimo. Muchas gracias por llegar hasta el final del vídeo. Comentadnos si tenéis más ideas de otras excursiones aquí en Helsinki, si os gustaría que fuésemos a algún sitio y os lo enseñásemos, o si queréis saber más información sobre esta zona que hemos descubierto en este vídeo. Dale like y nos vemos en el próximo vídeo.